Vandāmahaṃ bhante. Icchāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ dutiyabhaṇḍataka āppannakavagge āgataṃ navamasuttaṃ Vaṇijjasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho āyasmā Sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetu ko paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā sedakāminī hoti? Ko pana bhante hetu ko paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā na yathābhiṭṭhāya hoti? Ko nu kho bhante hetu ko paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā yathābhiṭṭhāya hoti? Ko pana bhante hetu ko paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā parābhiṭṭhāya hotīti? Idha Sāriputta ekso samaṇo vā brāhmaṇo vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati, so yeyyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti sedakāminī. Idha pana Sāriputta ekso samaṇo vā brāhmaṇo vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na yathābhiṭṭhāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati, so yeyyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca na hoti yathābhiṭṭhāya. Idha pana Sāriputta ekso samaṇo vā brāhmaṇo vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ yathābhiṭṭhāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati, so yeyyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti yathābhiṭṭhāya. Idha Sāriputta ekso samaṇo vā brāhmaṇo vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ parābhiṭṭhāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati, so yeyyadeva vaṇijjaṃ payojeti, sā ca hoti parābhiṭṭhāya. Ayaṃ kho Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā sedakāminī hoti. Ayaṃ pana Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā na yathābhiṭṭhāya hoti. Ayaṃ kho pana Sāriputta hetu ayaṃ paccayo yena mite kacchassa tādisaṃ vaṇijjā payuttā yathābhiṭṭhāya hoti. Ayaṃ pana Sāriputta hetu ayaṃ paccayo. Yena mide kaccattā tāditā vā vaṇijjā payuttā parādibbāya hotīti navamaṃ. Idāni pana bhante Kambojasuttantaṃ desayittāmi bhante. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kosambiyaṃ viharati Ghositarāme. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetuko paccayo, yena mātugāmo neva sabhāyaṃ nisīdati, na kammantaṃ payojeti, na kambojaṃ gacchatīti. Ko ca no Ānanda mātugāmo icchuki Ānanda mātugāmo, missarī Ānanda mātugāmo, dubbañño Ānanda mātugāmo. Ayaṃ kho Ānanda hetu ayaṃ paccayo, yena mātugāmo neva sabhāyaṃ nisīdati, na kammantaṃ payojeti, na kambojaṃ gacchatīti. Dasamaṃ. Appanākavaggo tatiyo. Tassudānaṃ. Padānaṃ diṭṭhi sappurisavadukkhā dve ca honti aggaṇe. Kusinārā acintiyā dakkhiṇā ca vaṇijjā kambojanti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။